sida ho nane Manipur pen kebang Myanmar pen kebang aku ki tumpan ke ni ke tribal puita jak mungki la jak thekte la pen tulira rong hang dutik ke jak cik la ke ni putai Kardom Dadmarli Pini Karbing Lorat Pan Lili Kapasini Kang Tunglam Thibangke Karbing Long Autonomous Council CEM Dr. Tulira Monghang Lang Buku Long Rat Apan Lam Getan Ahut Alang Li Kanai Jipon Alam Thisini Lipini Karbing Long Rat Pan Than Bakar Panpo Lapen CEM Dr. Tulira Monghang Kanai Jelam Sinili Than Panpo Tasi Alang Li Kanai Jelam Thibangke Karbing Long Autonomous Council along Lili CEM Dutike Tribal Polling Kili Akaprek Mati Along Kaprek Along Ripen Kewang a Tribal Panke Dimplong Chakche Lapen Pekti Pusi Pupondo Lapenon Kidam Tangapor 2004 Mati Suruhira Priyaningkan Karbi Lapen Kupiang Bong Ron Thamadolo Polos Hotame Karbi Akhaitum Bangkripli Apranta Nanglo Dai Pilpen Pusi Pulo Halas Hotame Angkan Pen Kebang a Tribal Myanmar Burma Lahai a Tribal Tum Karbing Lobangsi Hili Pen Iltum Panang Teng Khengla Adai Ari Pen Iltum Akhai Akarbi Pan Apran Enlo Pusi Alangli Lang Buku Along Radapan Meeting the Bomhot Lam Than Lo Tasi Alang di Kanai Jelam Tami Ahok Lo Tasi Iltum Karbing Long ke Tribal Land Kali Take Tribal Pustame Along Kaprek Kebang Pati Adet Kaprek Kebang Tribal Pan ke Iltum Dimplong Cakang Ne Lapen Iltum Long Lip Lang Tami Tek Panang Ne Tasi Karbing Long Autonomous Council ASEAN Tami Radapan Lamuthan ke Jubisen La Lapen Ahok Patalam si Kethan Lo Karbing Long Ketek Kere Tum Tami Tribal Land Pukilitum Cipunang La Lapen Tribal Area Pustami Iltum Niji Nai Pustami Along Kaprek Kedu Tribal to Panke Iltum Hangang La Lapen Dimplong Tami Tek Panang Lo Iltum Tribal Polling Kali Karbitum Tami Tribal Pusipathe Ongke Mo Phitke Iltum Karbek Khitum Kedu Barim Atum Tami Tongli Phelang Kastang Te Hangjuji Lapen Iltum Nonke Ketek Kere Adenakai Pena Asi Luko Chale Adenakai Pena Asi Non Kiletum Tami Ketek Kere Nanchi Adenakai La Tribal Pukilitum Cipu Tami Chok Stami Angton Pen Kebang Tribal Panke Iltum Timplong Tek Panang Lo Asi Karbing Long Autonomous Council ASEAN Tami Gulo Non Kedu Bom Aku Kitu Benke Iltum Ajara Sai Tami Klempon Lo Lapen Hanso Kiti Tami Klempon Lo Lapen Doropet Lo Pusi Njipon Lo Nili CEM Dutike Akaprek Tribal Panke Karbing Long Chakon Pe Lapen Dimplong Tami Pekon Pe Pusi Alang Njipon Lo Karbing Long Song Kidoan Lapen Organisation Kidoan Hek Mucot Atum Tami Taso Sai Bangke Klempon Yang Ni Pusi Karbing Long Autonomous Council ASEAN Tami Njipon Lo Tasilitum Jai Kathar Punoi Lapen Kaprek Punoi Tasi Tribal Land Pukilitum Njipon Yang Lo Tasi Tribal Puki Njipon Tami Stami Ilitum Tribal Land Pu Ninjirong Pulote Akaprek Tribal Tum Tami Wangpo Nang Dokokpo Lapen Hulutum Tami Kananji Ai Kong Dokokpo Tasi Tribal Land Pukilitum Njipon Yang Lo Tasi Tribal Area Puki Kita Dokok Tahi Pumene Pontame Ilitum Tribal Land Puki Njipon Yang Lo Tasi Karbing Long Autonomous Council ASEAN Dr. Tulira Monghang Tami Tasolam Kananji Bangki Ahok Perla Lapen Nilihin Pentami Ningan Klong Pen Churulo Tasi Alang Wetang Tami Cipulo Nili CEM Dutike Tribal Land Puki Hok He Akaprek Adet Pen Akaprek Along Ripen Kerang Tribal Panke Nili Dimplong Pekpe Lapen Chakchi Pusi Karbing Long Autonomous Council CEM Tami Njipon Lo
pasti ini tuh political party itu antum tami tribalan pukil itu ningji pun angelo lapen along kapre itu tribal tu pantame hana angelo itu tuh karbeng long ki non mat dangdam pelote kece ki besu tu pikla lapen anpar tame kece ki besu tu pastame itu tuh tribalan pun ningji pom pelote tribal tum tame ko wang tu pompo lapen itu tuh karbe ke tum kitu bare mutum ke kitu thai besi itu tuh sungkung kia sonse dulu si itu tuh tribal pu pate ong te hen no si tribal area pu ke hok lo bon tami itu tuh non karbeng long kitu prong atum anli litum to ton la si karbeng long termas council asi em tami pangdak kon lo lepen alang li lang bu ku long rat apan lam ke than tu thain pora ning kan ku ki lepen karbiang bong ron thama to lo ola so hot bang krep phi karbe kheitum adai abi pen Myanmar pen ke bang ku ki lapen Burma pen ke bang ku ki atom si karbe khai phan apan en lo si karbeng long otomas council CM tami injilo lapen alang li tami hinduk se baklang lo pasto potasi ni tami pini ninduk lo lapen karbeng long otomas council CM Dr. Tulurar mong hangkan injelam jumisen ni tami pasto potake alang li kan injelam ning samlo lapen kadukabe karbeng long thek mochot tum antami tribalen puke hok nangela lapen ni tum tribal area puke kitok to kok haji meni bon tami ili tum karbeng long west karbeng long kitu tribal tum ande ili tum to chona lapen chak pon chona bon tami angtan pen ke bang tribal tum ban ke ili tum chak pon angelo lapen nona mat karbeng long termas council CM kitu bom ke Dr. Tuliram long hang lo pasti alang ita mening jipon lo karbeng long termas council nona mat kachari bom laki CM Dr. Tuliram long hang pan si jadi kacuru lo lapen kaprek asai yang deng tami alang li pan misen nang deng an ke misen pusau tu nang ji lapen kahai nu ang deng an ke kahai nu pasi di tum jong tu nang ji pon tami alang li lang buku long rada pan mati karbe ke tum pula so neng kan suri ni ra pi mate tu ten fora neng kan ke karbi lapen ku piang bong ron thama do lo lapen karbe ke tum bangkre pi apan dam lo aso potak rada pan alang li than lo lapen la so hot karbi lapen ku piang bong ron thama do lo atai pen itu makai apan yang dat lo ke tu pasti alam li kan ji pon teng ke angtan pen ke bang atai bela pan ke ni jak potek the la pen dim klong kami pek la pen li CM do tik ke aso sai bang ke klem ti pasti ning ji pon lo la pen na kaprek le dar la pen kaprek political party tum tami la sama yang tem pon yang lo pasti tum ada ke tribalen kali ada ke karbiden pasti karbeng long tonomas council CM tami ning ji pon lo pasti pini karbeng long panili kapasini pon lam the bangke karbeng long termas council CM Dr. Tulirar mong hang lang buku along kedam tang por suri hinira klinikan mati tu ten fora nengkan karbi depen kukiang bong ron thama to lo pen karbi tum tami pena ana prantam lo aso pathak CM tami ning du se paklang si rada phan than lo lapen ile tum karbeng long ke rada ke karbilen rada ke tribalen kali pusi injilo pasi raso pathak kan injil bang dumisan lo lapen dilihin betami ning klong pen curulo karbeng long termas council CM Dr. Tulirar mong hang pan pasti pini karbeng long panili kapachini lam the bangke la pon bella pasi video tami kang ton la morning kapek le tong thuna kardom